Hoóde ze hoor findíyore añára fuaindór maar fúañti tákki, ze hoor findí besa kina goijjí, ze hoor findí añçá uñçá goijjí, ze hoor findí pesra fayana goijjí, éilla hoor íin loi Allar dé zai faribó né ki? En hoi hoor gín bekkín kúli lenda funda bóle Baitullaré tuwaf goré dé. Baitullaré tuwaf goré dé ki ze? Mató na ze. Baitullaré tuwaf goré dé lenda. Buzái faijjí né no buzái? Baitullaré tuwaf goré dé lenda. Morot fuainde lenda tuwaf goré dé náki maiyafuainde? Maiyafuainde tuwaf goré dé yó lenda funda. Maiyafuainde tuwaf goré dé yó lenda funda. Morot fuainde tuwaf goré dé yó lenda funda. Allah zate pak Halimun sobor goróiya. Lenda lenda Baitullaré tuwaf goillé yó Allaye córiye kissú no gorér. Córi. Baitullaré lenda lenda tuwaf goríbar cómot Asaf edde Naela hoi maiyafua morotfua duizone lenda lenda tuwaf goríbar cómot morotfuaye maiyafuar cúndor dekí cáhawotore rai no fari Baitullar tuwaf gorédde cómot yíanot manúic beggúne deké fán, dekédde thaimot Baitullaré tuwaf goríbar cómot maze tará dunúzone zena gorí félaiya. Buzái faijjí né no buzái? Tará dunúzone ki gorí félaiye? Mató na bái. Zena gorí félaiye. Aiyó ze. Allah Rabbul Alamin Porwardigare Alom etúnor maze Allah zate pakottú guccá uçíyore Allah hoódde, ó duniyar insán ókkol, Baitullaré lenda tuwaf gorór din sóiyi, Baitullaré lenda tuwaf gorór, gorór, lenda tuwaf goríbar cómot maze ken tuáñra zena gorór buli hoi, Allah zate pakottú guccá uçíyore Asaf edde Naela maiyafua morotfua dunúzonoré Allah zate pake fattór banai félaiya. Ki banai félaiya? Allah sailé fare né? Zena goijjé de yíanolla Allattú ki uiththé de bái? Ó bái, ki uiththé de? Ó bái, ki uiththé? Tóile zena hoóde yían boro guná né cóñço guná? Mató na ze. Yá añárar decót táre de zena hoóde ki guná? Beinna uçí ekká gaa dúi féla foré de ri. Beinna uçí gaa dúi féla foré de guná né náki boro guná? Buhári Córif edde Muslim Córifor rewayetor maze aiccé, لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. Imandar maiyafua, imandar morotfua zena goríbar cómot maze iman ziyán asé yían nizor gaattú neeliyóre, فيكون فوق رأسه كالظلة. Gaattú iman neeli matár uottú miyalar dhoil uri uri tákibo. Miyalar dhoil ki táibo ze? Tóile bái o dustó buzurgó, ze gunár duara iman neeli zagói, yían boro guná né cóñço guná? Mató? Ó bái, ki guná? Boro guná. Hoóde iman neeli gele ken óiye de? Gaa dúi félaile abbar aibó to. Gaa dúi félaile aibó, thík asé, kintu bái o dustó, aññí edde onottú e hotán ama kencá asé né, e hotán agreement di, hámaka guarantee di e hotán hoi fariyum né? Ki? Aññí zena gorí de thaimor maze iman neeli giyói de obostát abar gaa dúiyore aññí fak óibar age age añár mout aile aññí fare né? Amate ba? Fare né? Zodi Allah no gorók, Allah no gorók, aññí edde one zena goríbar cómot zodi mout aigiyói de óile iman asé né? Tóile iman nái de óile, bái o dustó buzurgó, bosór thiya musolmanor farat táki, somazot táki, kurbainna gussó háiyore thufi matát di dari rakí baade, fañs wokto nomaz foronor fore zena goronor harone iman sára duniyaittú zagói no foribó na? No foribó? E hotálla bái o, zenar guná beci boro guná. Zenattún basi táibolla cesta goríba. Zenar duara uda